andere Töne als ein schottischer Dudelsack kann der nächste Künstler mit seiner Stimme fabrizieren. Die umfasst nämlich sagenhafte 4 Oktaven. Und auch musikalisch kennt er praktisch keine Grenzen, fühlt sich zum Beispiel in Jazz und Soul gerade so daheim wie in der Gospelmusik. Da ist aus den USA der Walter Belcher. Stars are brightly shining. It is the night of the dear Savior's birth. Long lay the world in sin and error pining, till he appeared and the soul felt its worth. The thrill of hope, the weary world rejoices, and yonder breaks a new and glorious morn. Fall on your knees and hear the angel's voice. Christ was born. Oh, holy night. This is the night, yeah. Long lay the world in sin till he appeared. Worth a thrill of hope, the weary world rejoices, and yonder breaks a new and glorious morn. Now fall on your knees and hear the angel's voice. Belcher, das heisst viele Emotionen und eine grossartige Stimme, begleitet vom Christoph Walter Orchestra, einem Basel Tattoo Corps und dem Jugendchor Voice Steps aus der Zentralschweiz.